Pandal tangmani samung paijak, chwng oro leader rok tongo. Chini local MDC Ganesh Babu oro tongo, plus chini EM education tongo, youth ni Jiten, Suraj, din rat mehnot khe oro eto boro ekta pandal snamjak kha. Tripura ni ancholik dol ni itihaso mo hai kwrak babe pandal snamwi plenary session. Kuno somoy wngya kho abo agami 2 dino borok nuknai. Oro prai 7000 borokni tongthai, chathai, khinani, swtwinani bebosta khlaijak. Ebong 2 din byapi chini je plenary session o agami 100 bochor Tiprasarok thang thangnani koklam oro sajaknai, chapjaknai. Kichukkon pore bubagra oro phai shesh ekta bebosta bo khoti nai phainai. Oro chini party o kaisa belai kaham je party ni kotor leader, chikon leader hinwi kwrwi, jotto leader daitto nahari samung khlai. Onek borok sao BJP party discipline tongo, CPM party discipline tongo. Discipline kokni ortho tamo neta rok kam khaiya, tolani worker rok simi kam khai. Kintu Tipra Motha khe hard working party, oro jotono involve tongo. Ebong chini o 2 din ni je sommelon, khub sustho bhabe, kaham bhabe, mic, sound, everything, joto jaga chini youth and Tipra Motha, TWF ni sengkrak rok bo oro asuk laijak. Sob dhoroner oro bebosta wngwi tongo. Ebong chini delegate rokno khwnani 10ta, 10:30ta ni simi no receive khlaijaknai. 1ta jora registration cholenai. First session khwna expectedly 5ta, 6ta jora sogwinai. Tarpore chini cultural program ni onusthan rok tongnai. Second session ghosona wngnai ebong concluding session wngnai 16. Aswk, hambai. Sir, Tipra Motha rokni obo hai soba kotor kotor rogo to chwng jaga jaga ni onusare borok se kwbangma phaimani nukhugo. Hwnkhe khwnani je o panda o hwnkha khe o je jaga tangjak tongmani obo sufficient da wngno? Omo plenary session, omo jonosobha ya. Protyek Bidhan Sabha kendro theke already bumung phaijak, mobile number, YTF ni sabo phainai, Tipra Motha ni sabo phainai, TWF ni sabo phainai, everything list gwnang omo. Aboni phatarni borok khe phaiglak. A protinidhi ni songkha no hazar hazar wngnai. Chwng naio chini protyek area ni borokni motamot kasai phai. Hambai. Chwng to thanai 9 tarikh ni simi chini samung starting khlaimani. Chini 15 bai 16 ei chini Tipra Motha ni plenary session wngwi tongo. Oboni bagwi belai khe turjo tini to last, tini masa chini complete khlaina nango. Tini sarima chini Maharaj bo phainai oro nainani bagwi, bini visit khlainai. Boni bagwi belai pailai belai kheno chini samung khlai manliya kho. Boni bagwi chwng o samung tangnai rok jotono jar jar nijini nok ni samung haikhe khatoknai samung khlai tongo. Oboni bagwi jara je phainai joto takhuk bukhuk norok ni thani bo oboni koio. Chini plenary session o je tini to agini chwng saklaijak, Maharaj ni bisingtwi saklaijak, je constituency wise hisabe chini je 100 jona khlai phainai, obo already agini registration wngjak. Aboni bisingtwi chwng je jara je registration khaijak, phainai hwnwi khao uansuk tongnai, oboni thani ang oboni kobongmung tongnai, chwng o jaga light building ma tongnai, tei logi o kaisa risa khe piyang kaisa logi tubuwi, chini je one time bai chana khe logi twi chanani phano, nijini safe ni bagwi tubunani bagwi ang koio. Boni bagwi belai khe mane tur jun ni samung tang choli tongo. Chwng tang jora watwi siyan ba kam pailiya wngwi tongo. Oboni bagwi no jotono no hambai rwui tini no program ba je chini bwskangni je program joto. Salbwswkni program. Ha? Salbwswkni program. Oro iko ang puila sajak chini 15 tei 16 2 din ni program tongnai. 2 din no chini program present tongnai, bini bisingtwi chini samung. Khana koitan simi se? Tabuk omo je abo chini chwng oro 12ta 1ta ni simi chini omo suru wngnai. Abo bagwi phaide phaide borok naising. Haiphano chini program no chwng sari wngkhaino, obo haikhe no chwng phainai. Oro je Jotono chwng thunani bagwi chwng arrange khaikha, khaiya wngya. Khaiphano chwng to joto to cover khaimano hai khe je muchungnai rok chwng oro no special no chwng thunani jaga rok. Kun bo watwi kwlai khe aboni bagwi chwng stage je tangmani abo kam khara khe ma tango. Boni bagwi no jara thunani bagwi chwng je mansak Bo jaga bwrwi rokno tongnai, bo jaga chwla rokno, obo hai rok motamuti arrange khlaijak. Haiphano ah jaga cover khaimaya khe borok borok chwng khe nograi karwi phano ma muthungnai, hai kheno chini decision naharjak. Bwswk jona rokni? Already chini je committee ni tongmani ah jaga chwng 100 jona khe naharo. Chini bises khai chini je committee under tongo, aboni bisingo chwng constituency o 100 jona. Abono chini.